Mano, oxi papu ta bai pa kes mudjeris ki ta finji ma ka gosta di omi ki ten dinheru. Mudjeris, pa N fla nhos un kuza, nhos ta prifiri omi fobadu ô omi ki ten dinheru? Sen mintira, sen mintira, pamodi ten txeu mudjer ki ta fla, ah, mi ka gosta di omi fobadu, mi ka gosta di omi ki ten dinheru, mi ta bai pa amor. Hum, ta bai un fobadu ta konkista-l, kusa so di nha pertu, ma so bai ku un omi ku xeiu kel-li. Oi amor, tudu bem? Xi, bo é un kuza. So ba imigranti kumesa, perfumu ta txera sabi, kumesa posta nota di 20, di 50, dja es fadiga dja. Bu atxa, bu atxa ma ne mundu li ma mudjer gosta di omi pa amor? Kumenta li si bu atxa ma sta mudjer ki sta ku algen pa amor. Ten, ten sim. Mas, família, pa N fla-s un kuza, mudjer di oji en dia tudu ta prifiri omi ki ten dinheru. Fobadu ningen ka mestedu. Ken ki meste fobadu? A mudjer. Nhos fla-m kal di nhos amigas ki sa ta fika ku omi fobadu. Mudjeris tudu ku bon iPhone, tudu ku bon sapatu, otu ka ta trabadja. E ken ki sa ta paga konta? É omi ki ten dinheru. Mo ki es gosta di omi fobadu? Omi fobadu, nhos xinta na nhos lugar, pamodi omi ki ten dinheru ki sa ta manda. Mudjer ka gosta di omi fobadu.